Ayalah turunnya masih marah pula lalai mair yang ana alalai namudo mata mair yang ana atiwan namudo mata adimanyo kini ayah mata ma ajatu abadara lalai bila pedoaan emma oyana nasapata bila pedoaan emma oyana nasapata adima ayo Sabalun sampai ma oyana nadiyan tatuan oyana adaron emma adudu amananti oyana adaron emma adudu amananti dimma ayo giliran abako ma awe bapi tuwalalai anna aditunju anemma oyadi ajari anna aditunju anemma oyadi ajari dimma kini. Di hari sehari kini di malam semalam nangkona lah datang masuk jangkauan lah tiba saat kutikonyo anak menjadi istri orang. Makulan saya lah utang ibu bapa sudah bengkalai mamak kandung memberi siriah pajunjungan permato laki ke Pangarang. Alhamdulillah dianjurkan syukur nikmat salamonyo tinggal di anak menjalani. Ba'a setantang dek kami pihak baku. Kalau sehendak sabuliahnya tumbuh seripo iko kini kan yo diri marah bantiang jo kabau bararak menyenjang baka langkuk sarto kalangkapan. Tapi kaba ajuwo de indak kama disenjang bansai tak ranggang dari badan. Lah malang anak babako indak basuwo nambak nantun. Maafkan kami tentang itu nak. Mako ganti ameh badi urang kai barai kain nambah susun ataupun uang nambah bilang. Anyo nasihat babarikan katu pituah sakadarnya danga di anaknya tu nyatu. Ketahuilah nak, adapun orang cediak pandai membagi perempuanku kepada ampek jini. Manalah jini dan ampek. Nam pertama perempuan bara-barau, kedua perempuan layang-layang, ketiga perempuan lawa-lawa, dan keampek perempuan ramu-ramu. Ba'a perempuan bara-barau, ilia basorak mudiak basorai, patang pagi gilo bakicau, sasaklah rimbo di bueknya. Itulah misalnya umpamu nak. Padusi tak punya jakun mengecekkan apun tapi kia bukan berpikir akan mengecek. Patandang batabuah gunjang, aik urang di kakak-kakak malu kawan disingkuk-singkuk, rasio suami disinggikan. Bingik judang kih aswang jo pitanah upik jo caraco pamenan bibia tio ari. Dan elok ba'aka buruak tagajai jongkek kanyo, saigo menyumpah segaloran di bawah, kutuak timpo dari ateh, uranglah jajok pakulinyang. Itu cilako perempuan nak. Jauhkan mana tu nakkan. Dan dikatakan perempuan layang-layang. Layang kian layang kemari meradai bapalun awan berbega menyusung angin adang menuki adang dinarami. Mainyo di hati-hati keceknyo meninggi tarwih indak nenggagah dari awak orang disangko tunggu sajo. Itulah perusi mati karancaan suku malala jo mangirai singgah sinan tersimpang siko berjalan bak kumpayannya. Lupo jo kakok rumah tanggo cayah layanan ke suami rata lah nyatu bapa ringgo menanti pacah nyolai. Ba'a pulo perempuan lawa-lawa membuat sarang elok lupo berjalin dapik batarawang wasolam sudi samu jarang alwi nembagai banang suto. Tapi katawilah nak laiannya sarang nantarantang di batin jari entapasang mengkatah tio orang lalu. Kuk sasek sepatuang singgah tapasah bila lam inggo awak bagagih maniayo.
Niat salah perangai jahit menyesok darah dalam tubuh, mencucuk isi utak banak dalam karangku tinggalkannya. Itulah perempuan paling ino nak. Rupa tampan tutuannya lama bahasa elok para mahkulo. Tapi pengananya tu nak mengarut menyamun surik matung menepuk juga lak mani. Sipaiknya nampak sipaik pangkua, sembah kida rayah kesuok tamak lobo rakui saraka. Laki awak kemasak kicuah runsana do umbuak-umbuak. Pakawan naruk jonan lai matu duitan dan namukan. Cewek materai istilah kini. Pantangkan bana tu nak kanduang kini seso isu naraku. Hai ko nak penghabisan. Nan kehampik perempuan damoramu. Adapun setentang ramu-ramu, badan sariang rancak bamego sayok bau kia balik balah, lunak lambui saja bawaan. Masuk keluar bakutiko tabangnya maga-agak pepantang kemari inggo entah ketangkai bungo saju. Gadang ketik suku mengandang tua muda sanang mencali bersosian menggaduh kok kunon mencakau kepamenan. Lurih pai lurih pulang tajago budi jemartabat. Di duanya bakalang adat tagaknya bertumpu undang bajalan bertungkik syarak. Taat setia ke suami, hormat santun ke ibu bapu, pandai bagawa sama gadang terpuji dari pabisan, terpakai di masyarakat. Kok lai tasuo nama itu nak lakiklah tuah kemudian tuah wanita Minangkabau. Nah, itulah saja nak. Sekadar itu ketua wasiat pitaruh dari bako-bako. Kapauleh kain pandukuang tandu baranak berpusako silaturahim nan tak putui. Tansano tapakai tamakan tando lai tumbuh nan ditarang. Tando lah gadang nan dilambuak bersyukur segala baku. Tapi nyampang bak raso tak paguno nak usah menjadi beban bari. Tinggalkan saja di balakang nak luluhkan ke tanah lakang. Anyutkan ke kaya lalu utang lalapeh dari baku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ara ajoi yone masapa jagarlan sora ajo sora yone kajadi hungur sora ajo sora ajo sora kajadi hungur ibu rondongan nema oidi alaman pangkala manyonsong yo carano pangkala manyonsong yo carano Ale etara pa anema